Malä, malä, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ wäär kä America kɛn Canada kɛ ciaŋ kä Australia kɛn Asia kɛ run waŋ. Ɛ ner mal ma wä dhɔn Nuäär kɛɛliw gua̱n diaal te kɔn thi̱n. Nɛnɛ kä kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛn Dɔr Ji̱kɛny. Ɛn tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö bä nyɔk lat ca jɔw rɔ kɔn mi daan bä kɛ mi nɛn kɔn kä media la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Kä te Nuääri kɛn tëëkɛ mal mi lɛt kɛn wä kɛn kɛ mi lɛt ni thil kɛ celebration ni kiɛn. Tekɛ mal mi lɛt kɛn kä wä ja̱a̱ŋ kɛ mi go̱o̱r kɛn ɣöö näk kɛn Nuääri. Ɛnɔnɔ tiecdä jɛ nɛ dhɔran kɔn i̱ ti cual ɛ Nuäär kä ŋuan. Ɛ la wun mi cual i̱ Salva Kiir cia rialikä bɛ dhɔn Nuääri bɛ näk. Jɛn puɔ̱nydɛ Salva Kiir thilɛ mal mi go̱o̱rä. I̱ ti jɛn latdä jɛ jɛ nɛ mi kula guɛl kɛ nyin kɔn kɔn i̱ ti cual i̱ Nuääri. Ɛ la cäŋɛ dan ja̱a̱ŋ ci kɔn pɛc kärɛw. Ci ɣɔk diaal kɛn ben pɛc kä dɔmɔ kä cikɛ na nak piny. Ci na ŋot bi na. Cikɛ rɔ nyɔk jiɛn cieŋ yɔl ci ɣɔk diaal nyɔk naŋ kä cikɛ na nak piny. Ci na ŋot bi na. Ɛn kumɛ cäŋɛ dan ɛ ca ɣɔk Nuääri mɛ ca kä naŋ. Ɛŋu mɛ thil mi cɛ ri̱t ɛ Salva Kiir. Ɛ thiec mi thiec ni ɛ kɔn kɔn Nuääri mi yɛn te kɔn kä mal. Cäŋɛ ca ɣɔk Nuääri naŋ kɛn diaal ni kärɛw. Ca kä naŋ kä Pangak. Ca kä naŋ rɛy Ji̱kɛny kärɛw kä diɔ̱ɔ̱k. Ca ti naŋ Tɛɛt, ca ti naŋ Ja̱a̱ŋ Ŋɔk ni kärɛw. Kä thil mi ci kuäär Salva ri̱t. Kä ni pan kä jɛ. Mëë ci nyiëë ɣɔ̱kiɛn luɔc jɔk ɣɔ̱kiɛn tëë ca pec, mëë ci nyiëë kɛ luɔc jɔk ni ci media cɛ rual kɛ liw kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kuäthkɛn Salva Kiir ni ɣöö mi ci nɛy moc kiɛ dee ji̱n kuäär mi thil luɔt. Kä kuäthkɛn wut ɛ cual i̱ Cuɔl Nam. Kä lat jɛn yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn ni ɣöö wec i̱ tɛɛrɛ i̱ mal, mal ja̱a̱ni. Kɔn Salva Kiir mi ɛ kuääran kɔn i̱ diaal ti̱ni mëë ca ɣɔ̱k pec cäŋɛ dan ciɛ ɣɔ̱k kɔn luɔc jɔk. Ko̱ŋ i̱ jiɛ mal mi leni jɛ la thok duël kä ruacdɛ puɔ̱nydɛ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ cɔk ɣɔ̱k kɔn cɛ kɛ dee luɔc jɔk kä cɛ kɔn dee muc kiɛ dec. Mi dee lar ni ɣɔ̱k ɣal kɛ tɔ̱ cä ni go̱r ni ɣöö biak kɛ näk. Nɛ Kuɔth Nhial kac kuan rɛydɛ guic kɛnɛ nhök yio̱o̱nä kɛnɛ kuääri. Ɛ la kac puɔ̱nydɛ guɛcnɛ rɛydɛ kɛnɛ nhök yio̱o̱nä kɛnɛ kuääri. Mal mi kac lam ni ja̱ ŋa̱c jɛ ni ɣöö mal ɛmɛ kac nɛ Kuɔth Nhial ci di̱t ni kuän. Kuän bi raan cam ci di̱t ni jɛn. Di̱t ni dɔ̱r. Ci di̱t ni kuän bi raan cam di̱t ni dɔ̱r. Mal kacä jɔc jɛ pi̱c ɛn ɣöö nɔmɔ mal kacä. Thilɛ mi te rɛydɛ. Mal mi te rɛydɛ cäŋɛ ca ɣɔ̱ŋ naŋ ciec ɣɔ̱k kɔn luɔc jɔk. Dee kɛ ji̱ ɣɔ̱ŋ nɛn tɔ̱tɔ̱ luɔc kä jɔk. Walɛ mɛ ca ɣɔ̱k wä luɔc jɔk ci dhɔl ɣɔ̱kiɛn wä luɔc jɔk ci ja̱ŋ diaal luŋdiɛn a wi̱i̱ kä media. Yɛn ɣöö ca nɛy cuk ɛ Nuääri ci ŋa̱n ni yɛn näk yɛn nɛy ti ka̱n duec kɛ riɛc nhiali. Kä yɛn näk yɛn nɛy kɛ riɛc nhiali kä bä yɛn kɛ piny thilɛ jurɛ kän yɛn ɛ jurɛ bä ben nyieny kɛ Nuääri. Ciɛ ma Nuääri mɛ tekɛ Kuoth dee kɛn yɛl a duec yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ ciɛŋ mɛ dan nikɛ ji̱ dɔmɔ kärɔ̱diɛn ci kɔn nɛy thi̱n kɔn ga̱a̱c jiök ci yɛn a rɛt kɛ. Ɛn ci luɔ̱ŋdun ku la ɣöö mi ca yɛ nöŋ dec ɛ tekɛ kɛɛl wun ɣöö dec ɛmɔ bi rum kɛ Kuoth Nhial. Nöŋ jɛ decdun bi rum kɛ Kuoth Nhial. Nöŋ jɛ decdun bi rum kɛn Kuoth cäkä. Thilɛ diw cä nɛn ma mual diaal. Cualɛ jɛ ri̱c nhial wun bik rum kɛn Kuoth Nhial. Ci nɛ ŋa̱c tiɛkdan ɛmɛ cɛ ku tɛnɛ kä Kuoth ci ram bi nɛy luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛni. Kuoth te nhial ɔ jɛn bi do̱r Nuääri luäk ɛnɔ. Rɛy riɛk ɛmɛ cikɛ jak. Kɛ ɣöö Salva Kiir cɛ jɔɔc ɔ pi̱c ɛn ɣöö Salva ja̱a̱ni ciɛ Salva raan kɔn diaal. Ala kumɛ nɛ Kuɔth Nhial mi cɛ jek ɛn ɣöö nɛy diaal kɛ nɛɛkɛ la cuɔ̱ŋ ran la ja̱ŋ ŋäc jɛn ɛmɛ yi cuɔ̱ŋ ŋak ti diaal cikɛ bi cua dueer Nuäärɛ. Banɛ ma la̱t ba wä te Nuäärɛ kɛ duer. Kual yɛn ɣɔ̱ɔ̱k kɔ yɛn te Nuäärɛ kɛ duer näk yɛn ɛ yɛn te Nuäärɛ kɛ duer. Kä ŋu lɛn ŋot kɛ mi kuël kɛ yɛ mɔnɛ kä kuäär ɛ duŋdun. Mɛ bä yɛn ɣɔ̱ɔ̱k kɔ ben kual ŋu mi dee pak ci dhɔl kɛ lɔ luɔc jɔk. Kɔn ɛmɛ cia nɛy wi̱c wi̱cdan nɛy ci dhɔl cikɛ nyuur kɛ nyuur yɛn. Cia ben jiɛn bä yɛn ɣɔ̱k ben kuëël. Mi ji̱ ɣɔ̱k kulɛ jiɛn wä kɛn ɣɔ̱k kɛl wä jɔk ciɛ mari jɛn dee wiɛ kɛ media mɛ yɛn puɔ̱c ɛ jɛn ja̱a̱ŋ ba liɛt. Kä kɛ la ba ɣɔn wi̱en yɛn kɛ wi̱en di̱t pɛl yɛ kueth yɛn Salva Kiir. Kä mi yɛn ɛ di cum ŋä kucuk ben yɛn la pua̱nykun ɛ yɛn ja̱a̱ŋ ba liɛt ɛ ciɛ. Dee yɛn cu bä rom kɛ gaat duany. Kɛ ɣöö känɛ mä tuɔɔk ɣöö bia ɣɔk ɔ pɛc mɛ dee kɔn rɛy run diaal kän mä tuɔɔk ɣöö bi yɛn ɣɔk ɔ pɛc kän kan mɛ cak liŋ ni. Rɛy tɛkädä. Ɛn bɛ ben tuɔɔk ɔ guur wun Salva Kiir ciɛ ji̱ ɣöö i̱ do̱n Nuɛrɛ a nakä. Kɛ liŋ kulɛ gua̱a̱ la̱r Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac jiɛn ɣöö yɛn ɛ bä tɛm bä yɛn ɛ ben ka̱p ko̱r ci yɛn luɔc jɔk ɛ kän ɛ ku li̱w. Näk yɛn nɛy kä näk nɛy yɛ dun ɣöö Kuoth Nhial la näk dun wa ja̱ bɛl. Kokɛ yɛn cuäär. Kumɛ Salva Kiir ɛ kumɛ cuäär ɛ kɛɛliw. Ji̱n ram mi ku Salva Kiir support ku support ni cuäär. Ko ji̱n kuäl mi cärä kɛ jɛ. Ciɛ kumɛ ɛ kumɛ cɛ luɔt. Kän ma mual lial ba jɛn kualɛ ga̱a̱c ɛ ko̱r ruɔ̱n walɛ mɛni buar ria̱a̱c i̱ jɔɔcni kä kɔn weri jɛn päk bar. Ti ci ji̱kiɛn bi ruëëc. Kɛ ɣöö kɛn bidio ni kɔn ka la̱t ti bi gua̱a̱th jiäk ben kɛ ɣöö bi kɛn ɛ bä nhial. Kɛl mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö tëë ni dee jiäk pi̱c ɛn ɣöö rɔm dho̱rkiɛn kɛ ɣöö kuäthkɛn Nuääri cikɛ rɔ kɔak. Ɛ cäŋ lɛ Nuääri mi gua̱a̱ bo̱l in ɣöö ram mɔ tiey nɛnɛ. Jɛn rɔm ɛ dhɔr ɛmɔni ka̱n ɛmɛ rɛn ɛ ɣöö di dhɔr rɔm mi kɛ ɣöö kuäth in na. Kiɛ di dhɔr rɔm mi kɛ ɣöö la Nuääri jɔ̱ɔ̱r. Kiɛ di dhɔr rɔm mi kɛ ɣöö ci rɔ kɔak. Ba ji̱ kulɛ guic ciɛ ji̱ ram mi gua̱a̱ köön näk kä dhɔr Nuäär. Bi gua̱a̱th jiäk bänɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Yɛn nɛy diaal kɔk gaat Nuäär tin bi gua̱a̱th jiäk bänɛ. Bi gua̱a̱th bänɛ Kuɔth Nhial tiɛn lɛk ciek ëëdan ëë cɛ lɛk kä kä. Tiɛn tɔ nyuɔr rɔɔdiɛn tɔ̱ni. Ciey teni diaal bikɛ nuɔɔr kɛ yɛ kɛɛl kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɣöö ci Nuäär rɔ rom moc kɛ lɔc kɛɛl, moc nɛ rɔ lɔc kɛɛl, tämɛ lɔc kɛɛl, lɔc kɛɛl, yiɛn ɛ rɔ kɛ lɔc kɛɛl. Ciɛ mɛ tuɔɔk ɛn ɛ kɛ 13. Dee yɛn liaŋ liŋ ni gɔlä. Duŋni ɣöö bia kɛ, bia rom kɛ Kuoth cakɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ jɛ pal, a ni̱n ɛ kɔn kɛ pal. Kuoth cuŋni mi gɛy na lät. A dieth kiɛ diec ɛmɔ. Kä ji̱n puɔ̱nydu ji̱n dɔɔlɔr ji̱n ini. Ca nɛk bi thuŋ tok ɛ näk ni pan. Ji̱n ini. Kä dhɔl wä kɛn luɔr ji̱ ɣɔɔkiɛn ya pet. Kä cɛl mi ci riet ɛ guɛc ji̱ te cɛ rɛ kpaŋ cuɔr alɛ. Mi ci kulɛ riet ja̱a̱ni. Ciɛ mi cär nɛɛnɛ kä gat riɛk ga̱a̱c kök. Ɛ ɣöö kuäärɛ i̱ dhɔaariɛn ɛmɔ dhil ɣöö dee gat pan gak dee ka lär ɛ mal rɛy ri̱t ɛ dee cäŋ a nyäl cɛ caŋ nyäl kɛ. Puɔ̱ny gan pan gak cɛ nyäl kɛ. Kä jɛn wal i̱diɛn. Kä cɛ kɛ nyäl. Kɔn Nuäärä barɔ guic ɛ ciw. Tëkdan guic ni jɛ. Ko̱ti diaal ti nhɔak ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱tdɛ kɛ kä media. Buɔr ya käm kɔn kɛ rɔɔdan i̱ jɛn päk buɔr. Kä mi ɛ di̱t luaac kä cɛ pek di̱t kä luaac cok. Ɛn cɛ la rɛy riɛn i̱ Kuɔth. I̱ jiäkna ni ni guutdä. I̱ bi na nhök yio̱o̱ni. Ci gua̱a̱th tuɔɔk cärä kɛ jɛn. Ram nhɔkni yio̱w te bi kɛn guic kɛn Kuoth. Kä ram nhɔkni döör te bi kɛn guic kɛn Kuoth. Jɛn bidio dämɛ go̱o̱rä. I̱ ba bä lat ga̱a̱tkä ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ ci lɔc tɛth yɛn nyiäkä diaal. Ti ciɛ luɔc tɔ̱ kɛ nyir ja̱a̱n. Nyir ja̱a̱n ci kɛn bi nyɔkni. Media bi kɛn a pal kɔn. Ki mɔ wa dhɔl i̱ yɔk piny a jɛn pua̱ny ŋɔk kärɔ̱diɛn kɛn Nuääri. Dee niɛn a bä ruat. Thil mi dee jiäk a lɔcdä. Dee niɛn a bä ruat. Kɛ ŋa̱c yɛ wut bik rom kɛn ɛ wut. Ɛ cäŋ mi cia kä thuk. Dee niɛn a bä ruat. Kɛ ŋa̱c yɛ cia kä ben mak. Bia ko̱r jɛ kä dhɔl. Kuɔth Nhial puɔth yɛ nya bo̱r jiök. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Kuoth jua̱cni kɔn a jäl kɛl ɛ yɛ. Bia wä nyɔk ni ɣɔ̱k kiɛn kɛ nääni. Bia nyɔk ni ɣɔ̱k kiɛn kɛ nääni. Ɣɔ̱k kiɛn bia nyɔk ni kɛ nääni. Guɛy bia nyɔk ni ɣɔ̱k kiɛn kɛ nääni. Kuoth cuŋni jäl kɛl kɛ yɛ. Ciɛ jiök gaatkä la kɛn bi kɛn a bäk yɛ kɛ ciɛytändiɛn bia kä ben tiam kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Baibol ɛmɛ jɛn tɛɛr gaatkä ɛ ko̱r ɛ nya bo̱r jiök tɛɛr ɛ ko̱r kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Jɛ la nhiamdiɛn ɔ kä jɛ la jɔkdiɛn ɔ. Kä jɛn plan ni ciɛytän diaal jɛn käm kɛ nhial ɛnɛ. Tɛ lɔcdä lɔŋ nɛ Kuɔth Nhial kɛ yɛn i̱ diaal i̱ kuäär malä kɛ yiër. Mi tëë mi ci kuäär malä jɛ nyuɔ̱th i̱ cua duali lam ni jɛ lat i̱ ber kä media cieŋ kuäär ɔ kɔn ni jɛ. Bee jɛ kä rɛ jɔam ba liŋ. Dɔ̱rɔ mɛ ci raan ro̱ŋ kɛ wä dee luɔ̱ŋ mɛ yak kɛ jɛ. Dɔ̱rɔ pal Kuoth i̱ tik. Ci raan luɔ̱ŋ kɛ yak. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Ɛn mama dun mual diaal.